Jantuk biar marah banget juga kalau sama mertua mah jangan sampai tulak pinggang baru melotot, kagak urup. Ya, kudu saya nunduk hormat. Lebaran bapak kalau ada nggak saya apa bisa makan daging. Lagi kapan? Lah itu kemarin yang waktu memotong kebo hari malam hari kebiran. Iya. Itu nyapa ngeser-ngeser siapa itu yang ke rumah bapak? Bawa daging. Lah itu buntut. Ilok segitu kurang panjang buntut. Ya urup buntut menyengser orang panjang. Baru dapetin banyak-banyak punya mantu sampai songong kayak gini lah. Lah. Gue juga ngajok banget punya mantu lu. Ya coba lah pilih mantu yang lain bisa kayak saya. Dulu mah lagi mantu gue yang namanya si An'am Talaihim. Lah bukan main untungnya gua. An'am Talaihim. Nanam kacang panjang bagus tumbuhnya, nanam kacang hijau gembel isinya. Entak punya mantu lu, nanam pare sepetak pahit semua. Tuh, kita kata mertua bego. Najis. Iya, nama mantu Am Talaihim. Saya juga lagi punya mertua si Goiril Magadubi. Kali orang ada yang namanya si Goiril Magdubi. Berapa Am Talaihim? Lagi mertua sayanya itu mah lah nanam miara bebek. Namanya nggak kayak bapak pakai segala pare lah pahit. Ya. Nggak punya mertua bapak sih miara bebek ngambang semua. Ya bisa lah gandulin batu nggak biar ngelem. Lah gulain apa tuh pare? Bisa kagak mengalah ya. Nah dia ada jantuk. Ya itu di belakang. Jantuk. Oi, lah bapaknya si jantuk apa? Jantuk. Apa? Tuh emang turunan bapaknya yang kagak semeng ya. Ya kehormatannya kagak ada orang desa masih dipanggil, oi apa? Itu namanya nggak pelajarannya. Orang bapaknya nggak sekolah. Ngapain aja sama bapak lo? Lah ya orang kangen sama bapaknya boleh aja, emang ngapa sih itu tumben lo? Oh, brengsek lo jadi perempuan lo. Lah kok saya dikata brengsek? Lu rumah gue bikinin. Iya. Masih ke rumah orang tua aja nanti katanya gue nggak kuat ngempanin, nggak kuat ngemakein aja. Boleh aja sekali-sekali nyaba sama orang tua. Lah kok jadi marah amat jantung? Kalau sebulan sekali pantas atau seminggu sekali, kalau setiap hari mah gue malu tuh. Yo, gila pakai punyain malu jantung. Nih boleh nih kalau nyaba ke rumah orang tua kita harus bersedia bawa-bawaan dari rumah. Beli kopi, beli gula, beli bakonya, sirihnya, emang ketahuan kedoyanan orang tua kita. Oh, begitu. Kita kasih ke orang tua kita. Lihat latarnya bala, sapuin. Iya. Tempayannya kosong, isiin. Oh. Nanti orang tua ngelihat baru mikir, anak gua udah masing-masing rumahnya juga masih perlu, masih hormat orang tua. Gua doain sampai kapan dia berkah, bisa bikin rumah yang bagus tuh. Oh, begitu orang tua ya. Ini lu mah asal dateng ke rumah orang tua nyanya, ada nasinya sama mindo. Tuh. Bukannya begawe. Tiba-tiba ke dapur ada cabai-cabai dikantongin. Ada telur-telur dikandut. Entong mana ini entong nih? Entong? Iya. Nih ada, tuh. Coba ini bocah sampai gembel kayak gini. Lagi rawatin jantung. Waduh Neng, waduh si Genteng. Si Atep. Oh si Neng. Yang cakep. Oh diempangin Neng. Kan dirawain. Bapak kata si Keneng dilemparin. Dibawain. Waduh mana burung bubutnya Neng. Mabur sama tekukur. Sudah. Bapak kata si Keneng mana rambutnya. Kapan kemarin kayak cukur. Iya. Engkau nggak bisa aja. Manggo. Mana setangannya Neng? Kan diselampe. Bapak kata si Keneng mana tangannya? Itunya ngampleng. Usah. Engkau nggak bisa aja. Manggo. Mana cintanya Neng? Kan di bakal nulis. Bapak kata si Keneng mana matanya? Itu deket alis. Bisa aja engkaunya. Ayang Neng. Pengen. Pengen apa Neng? Pengen makan pisang. Cantuk. Apa? Anak kita kepengen makan pisang. Lah anak pengen pisang kok bilang saya? Waduh gua kudunya gua milain hansip kali. Jantuk. Ya gua pengen senang jantuk. Semuanya orang jantuk setiap berumah tangga kepengen senang. Senang tuh nggak gampang, Jantuk. Apa gimana? Patokannya satu kudu sabar, kedua kudu rajin, tiga kudu bener. Caranya? Lah, gunain itu sabar, jangan sabar-sabar amat. Tiba-tiba kebanyakan sabar. Tetep sabar aja, tiba-tiba lah kagak bisa nggak makan itu. Oh, jadi? Rajin ya, jangan kebangetan rajin, tiba-tiba kebangetan rajin, gimana orang nggak disuruh angkat, diangkat. Agak.